Halo teman-teman semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Oke teman-teman sebangsa dan setanah air yang saya cintai dan saya banggakan dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan teman-teman diberikan kesehatan dan dimudahkan rezekinya, amin Allahumma amin. Oke teman-teman, tema kali ini adalah bahasa Indonesia, di mana bahasa Indonesia ini adalah asas negara kita, dan bahasa Indonesia ini adalah karya terbesar Indonesia. Dan bahasa Indonesia juga diklaim Malaysia karena dianggap bahwa bahasa Indonesia ini adalah bahasa Melayu. Oke teman-teman, saya share video ini sampai selesai dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Menarik perhatian saya yaitu seharusnya Malaysia malu sama Indonesia. Sekolah vernacular merugikan anak bangsa. Nah, itu tajuknya guys. Jadi kalau ditengok ya, negara Indonesia dia menggunakan satu sistem sejak persekolahannya guys. Tapi kalau di Malaysia nih ada banyak guys. Ada sekolah jenis kebangsaan Cina, ada sekolah jenis kebangsaan Tamil, ya. Ada sekolah jenis kebangsaan banyaklah guys. Itu sampai saya pun pening guys. Jadi kalau ditengok di Indonesia tidak begitu guys. Jadi apa yang membuat saya rasa mau react ini sebab saya tengok negara Indonesia dia menyatukan bangsanya itu, salah satunya dia menggunakan satu sistem pendidikan saja, selesai. Jadi yuk kita tengok macam mana Indonesia punya sistem persekolahan dan juga sistem persekolahan di Malaysia. Jadi yuk kita simak video ini sama-sama, saya pun mau tahu juga kan. Jadi sama-sama kita saksikan guys, jom. Menurut perlembagaan, sepatutnya negara kita ini hanya ada satu aliran sekolah saja. 6. Saya gunakan istilah selagi, sepatutnya kita hapuskan sekolah jenis kebangsaan. Saya gunakan istilah jenis hapuskan. Keras istilah itu tadi ya. Hapuskan oleh kerana perlembagaan tidak mengiktiraf sekolah jenis kebangsaan, oleh kerana adanya sekolah kebangsaan, ada sekolah jenis kebangsaan, adanya sekolah Cina, India, swasta, dia memecah belahkan rakyat. Betul, ini salah seorang pemimpin juga nih guys. Dia pun klarifikasi juga. Tapi kenapa ya? Kenapa masih ada itu sekolah sedangkan tidak diiktiraf oleh perlembagaan Malaysia guys? Kita sambung guys. Ketidakmampuan mereka bertutur dalam bahasa Malaysia bukan setakat amat memalukan. Sistem pendidikan sekolah vernacular malah boleh disifatkan sebagai golongan yang tidak layak memegang taraf warga negara Malaysia. Tak pandai cakap bahasa Malaysia, macam mana tinggal di Malaysia? Menteri Tun Dr. Mahathir saat menjadi Perdana Menteri kali pertama ketika dulu telah merancang sekolah wawasan untuk menyatukan anak-anak Malaysia dalam satu sekolah, tetapi rancangan itu gagal setelah mendapat tentangan dari sebuah persatuan Cina Malaysia. Persatuan macam besar betul. It has never fought for Malaysia. It has only fought for one. Oh ini pernah viral nih guys hari itu. Kes isu nih. You must think also about the feelings of other people. When we do something, we must think what would the other race say. And if they are not happy, then you should try and accommodate. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana kerajaan yang berkuasa boleh kalah dengan sebuah persatuan bangsa imigran? Malah lebih persatuan bangsa migran. Macam mana Malaysia boleh kalah guys? Macam mana? Nanti kamu jawab. Kerajaan Malaysia melalui Kementerian Pendidikan telah mengadakan pertemuan dengan Dong Zong untuk membincangkan garis panduan sekolah wawasan, tetapi berakhir dengan kegagalan. Seharusnya kerajaan Malaysia tidak perlu berhubung maupun berdiskusi dengan persatuan tersebut kerana tidak ada sebab, keperluan dan kepentingan untuk kerajaan berbuat demikian. Kerana Dong Zong tidak berhak untuk memperjuangkan identiti sekolah jenis kerana persatuan yang dicipta bangsa imigran itu harus akur dan mengikut acuan tempatan Malaysia. Di sebalik tentangan Dong Zong itu, para pemimpin dari sebuah parti politik Malaysia, Pakatan Harapan sebelum memegangi pilihan raya umum Malaysia 2018 lalu dan mengambil alih pemerintahan Malaysia,
juga tengah menentang rancangan Tun Dr. Mahathir untuk menyatukan anak-anak Malaysia dalam sekolah wawasan. Malah Timbalan Menteri Pendidikan Tony Ching membela sekolah vernacular hingga dia mengedepankan Perlembagaan Malaysia bahawa sekolah vernacular jenis Cina dan India dimansuhkan selepas 10 tahun kemerdekaan. Kerajaan Pakatan Harapan tidak menteri tak boleh pakai ni guys. Dulu memansuhkan sekolah-sekolah yang berpelbagaian adiran kerana kita rasa bahawa kepelbagaian ini adalah satu kekayaan dan juga satu keistimewaan kekuatan kepada negara Malaysia. Dan untuk murid-murid yang paling penting, murid-murid dari sekolah rendah untuk belajar dalam bahasa ibunda juga adalah sangat penting untuk mereka menguasai ilmu. Dari kecil suruh bahasa ibunda. Di rumah kan ada sudah. Buat apa lagi belajar bahasa ibunda kan? Di rumah full time cakaplah bahasa ibunda. Tapi kalau di sekolah tu lagi jadi macam berresis lah, berpuak-puak sudah. Kesan daripada apa? Ini kesan daripada membeza-bezakan sekolah. Ada sekolah jenis kebangsaan ini, jenis kebangsaan ini. Oke teman-teman, sudah kita saksikan bersama-sama bagaimana reaksi YouTuber Malaysia tentang bahasa Indonesia ya teman. Dimana kita lihat bersama seorang warga negara Malaysia berbangsa China tidak mampu berbahasa Melayu yang baik dan benar. Justru mayoritas penduduk Malaysia yang beretnis Chinese atau China tidak mampu berbahasa Melayu yang baik dan benar. Jadi ini berbeda dengan Indonesia yang mayoritas kaum etnik China itu terbesar di kawasan Asia Tenggara, yaitu ada di Indonesia. Tetapi apa yang kita lihat bahwa orang China mampu berbahasa Indonesia yang sangat baik dan benar. Bahkan orang China di Indonesia ini atau Tionghoa itu mampu berbahasa daerah. Jadi contoh kita melihat China yang ada di Jawa, misalnya Semarang atau Surabaya, logat mereka itu sangat medok, ya seperti saya gitu ya. Logatnya medok, dan ini apa? Ini bangsa Indonesia mampu mempertabatkan bahasa daerah ataupun bahasa nasionalismenya atau bahasa nasional. Sedangkan di Malaysia ini berbalik. Di Malaysia etnik China ataupun India tidak mampu berbahasa Melayu. Inilah kegagalan negara Malaysia mempertabatkan bahasa Melayu, di mana bahasa Melayu ini adalah asal-usulnya dari Indonesia, dari Sumatera. Karena kita ketahui bersama-sama bahwa prasasti bahasa Melayu kuno itu semuanya ditemukan di Indonesia, di Sumatera. Tidak ada satupun yang ditemukan di negara Malaysia. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silakan teman-teman berkomentar di bawah kolom komentar. Cukup sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.